Tahun 2019 masih miara kucing aja. Terus bagaimana, Tong? Gua mau miara anak yatim, gua agak mampu. Mendingan gua miara anak kucing daripada lu biar anak yatim kagak, anak kucing juga kagak. Oh, begitu ya, Ki. Saya baru tahu. Ya, siapa tahu gue jadi Abu Hurairah zaman sekarang. Tahu nggak siapa Abu Hurairah? Itu artinya bapak kucing. Jadi dia merah kucing. Sama juga pahalanya. Oh, begitu ya, Ki. Kalau gitu, bagi saya satu, Ki. Saya buat bawa pulang, saya mau piara. Kalau mau minta aja dong mamanya. Bukan minta sama gua, mau gua apanya? Ada-ada aja kita bro ya. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.